Ministru Komérsiu no Indústria vizita espesiál ba kompañia indústria Keskev Printing. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira vizita kompañia indústria Keskev Printing iha Colomera, Dili, hodi hakbesik no enkoraja timoroan sira-nia kapasidade no inovasaun ne'ebé sira iha, hodi kria indústria Keskev Printing ho teknolojia ne'ebé modernu iha Timor-Leste. Governante ne'e apresia ba maluk timoroan sira-nia kapasidade no talentu hodi kria indústria printing refere, maibé nafatin husu ba ekipa Keskev Printing atu halo promosaun mós iha fatin públiku. Vizita ida-ne'e, ami mak hakarak haree besik liután atividades ida-ne'e, tanba ligadu ba ita ko'alia kona-ba polítika oinsá maka diversifika ita-nia produtu, diversifika ita-nia negósiu, ne'ebé ida-ne'e hatudu tiha ona. Ne'ebé ita presiza nafatin enkoraja kapasidade ka ho inovasaun ne'ebé maka sira iha, ne'ebé hahú husi liman timoroan ninian, ne'e ha'u fiar katak sei prodús buat ne'ebé maka iha ninia valór, valór ekonómiku i iha ninia kualidade ne'ebé maka di'ak i aban-bainrua karik mós ita bele garante ninia sustentabilidade. Ha'u hanoin kompañia iha ninia planu negósiu ne'ebé maka di'ak para atu bele fó atendimentu ne'ebé maka the best ba iha ninia kliente sira. Ne'ebé maske foin mak tinan ida, maibé ita bele haree katak teknolojia husi mákina ne'ebé mak sira iha ne'e kuaze bele atende ba tipu produtus oioin. Promosaun ka, ou bele halo promosaun ne'ebé maka di'ak. Ne'e tanba ne'e maka ha'u hanoin ekipa sira iha Keskev ne'e bele haree fali tipu de negósiu balun ke aleinde bele promove sira-nia produtu, monta be hanesan ohin temi iha produtu balun ko'alia kona-ba banner ne'e, sira presiza mós bele identifika fatin balun ne'ebé mak estratéjiku para atu bele tau fatin promosaun ne'ebé maka di'ak ke entidade hotu-hotu bele uza hodi aproveita mós produtu ne'ebé mak sira oferese. Sasán balun ke, por ezemplu, hanesan halo, sei lá, design ba produtu ida ne'ebé maka kombina ho ninia ai-oan sira-ne'e, barak ke durante ne'e ita, sei lá, halo orderan ba husi rai-liur mak ita hatama mai. Mas agora iha fatin ne'e iha tiha ona. Ne'ebé ita espera katak ida-ne'e mós sai hanesan dalan ida ke ba ita hanesan kliente ke hakarak uza produtu ne'ebé maka di'ak ne'e, ha'u hanoin fatin di'ak ida maka agora Keskev iha tiha ona ne'e. Iha fatin hanesan, Diretór Kompañia Keskev Printing agradese ba Ministru Komérsiu no Indústria nia vizita, enkoraja sira ba futuru, sei hatudu sira-nia profisionál servisu ho kualidade produsaun ba kliente no públiku iha área indústria printing nian. Tim printing ne'ebé ke husi timoroan rasik mak harii, ho prosesu ida ne'ebé ke naruk uitoan, mas ohin konsege ita harii prosesu ne'e la'o ba oin. Ne'e pela primeira vez bele hetan vizita espesiál ida husi Sua Exelénsia Ministru Komérsiu Indústria. Semana ida para halo treinamentu ba ekipa, i até agora maioria tékniku ne'e timoroan de'it. Ita iha ne'e kuaze mákina hamutuk 10, i ita simu kualkér produsaun. Ba, por ezemplu, ba prodús bandeira, prodús banner, ho medida ne'ebé ke depende husi kliente sira. Ita bele prodús bordadu, bordir, i prodús kamizola sira-ne'e, i kualkér akríliku, kartaun ne'ebé ke mais ho, ne'ebé ke kualidade di'ak liu. Ita ho mákina ne'ebé ke ita bele prodús. Simu kualkér be produsaun. Tuir be kliente sira-nia pedidu. 100% garante. Kompañia Indústria Keskev Printing ho teknolojia ne'ebé modernu iha Timor-Leste, fó ona servisu ba timoroan hamutuk na'in hitu, kompostu husi mane neen, nu'udar ekipa tékniku, feto ida nu'udar administrasaun finansas, no apoiu mós ekipa tékniku sira.